Maqtaeq yawhuiq 4. Khoernar, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr murjur bijur-eu gharduq, Yawsanr Miqyaer nae Yeqsur-anr bawrtsanq bawrdanr-anr sheuqghae-euq mae. Maqdzaq maqdawr ni 40 nan 40 mir jawr keuv laf ngae, Yeqsur hawq maeq maeq duidui lar-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq tawr. Yeqsur aer-eu, Dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae khardov le-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq khoerghaq Yeqsur-anr muiq-eu shawr-eu meuq pyeuf-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-awr, uqduq tanqnymr nymrma-euq khaqboeq gordui dui-eu tsanr-anr sheuq taq-euq mae. Aqyawf aer-eu, Nawr Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-eu ngeur nar, heugar nae tsawqka hawsher. Miqyaer nae aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khaer-awr, nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqbi gaqzawq ni, nawq-anr biciq le taef-a laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq javmae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawr maqya lawqhaw-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoernar, naef sanqpaq nae Yeqsur-anr gordui dui-eu gawqjawq khoertav sheuqdav ghae-awr, mirtsaq khoertav kharjav-eu mirkhanq dawqtawvluf hawr-eu, mirkhanq khoerdeuq-euq yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, aqyawf-anr maeqnaeq-euq mae. Naef sanqpaq aer-eu, Nawr pawqtsuif pawqdmq dmq-awr ngaq-anr uqduq tanq nar, mirkhanq heudeuq dawqtawvluf nawq-anr bif ma. Khoerngae jawr, Yeqsur aer-eu, Saqdaq-or, dov-ir-awq. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer nawr uqduq yatanq-awr, aqyawf-euq nuikhanr taef-aer yamr mae laer, Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Khoerngae, naef sanqpaq khoerghaq aqyawf jawrgar nae dov-ir-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer deuq oe-awr, Yeqsur-anr ngaeqghae le-euq mae. Yorhaq-anr pafkuv lafkhoer binyaef ur-euq garkawv Yeqsur yagaq ngae, Gaqliqlaer mirkhanq-anr ghofler-euq mae. Naqzaqlaer meuq-anr maqpar jawrni, Gaqliqlaer lanlan dzer jav-eu Gaqbeqneqoq meuq-anr aqyawf jawr-ir-euq mae. Gaqliqlaer lan-aq, Zeqbuqloq hawr-eu Naqtaqlir mirkhanq lafkhoer jav-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae heulof-aer aertaq-euq dawq byanlarni, aqyawf khoergar jawr-ir-euq jeq pyeuf-eu mae. Yawrdaq lawrbaq-euq nuibaq paw Gaqliqlaer lan-anr jav tawq-eu Zeqbuqloq mirkhanq hawr-eu, Naqtaqlir-euq mirkhanq pyeuf-eu aqcawq tsawrjeuq jawr-eu jawrduq, Gaqliqlaer mirkhanq khoertsanr-anr yawzanr lafkhoer jawrluf-eu deuq yawshaef yamawr-euq mae. Shir-eu mirkhanq yawzanr lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq deuq khoertav yawshaef bya keuvle ghaq-euq mae. Aryamq khoeryamq-anr nae ardanq bae-awr, Yeqsur dawqmaeq maeq-euq mae. Mqtav mirkhanq paele luf mae. Iqbax noeqpov-awq laer aer-eu garkawv maeq-euq mae. Yeqsur Gaqliqlaer lanlan dzer irluf ngae, ngaqshaq pov-eu tsawrhaq pyeuf-eu Beqtuvluv laer kur-eu Sirmoq hawr-eu Aqdaeqlaeq aqnyaf nmr, lan lafkhoer za dzaeluf gar yamawr-euq mae. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngar nawnyaf nmr-anr tsawrhaq pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer aernaeq-euq mae. Aqnyaf nmr jatawvni za byaerdzae yaf-awr, aqyawf-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Aqyawf maeqhu paw par ir ghae ngae, Zeqbeqdaer-euq aqli Yaqkov hawr-eu Yorhaq aqnyaf nmr-anr par tanqpuq-euq mae. Aqnyaf nmr-aq, aqda Zeqbeqdaer naeq-aer lawq lafkhoer ur-awr za dofluf-eu mae. Yeqsur aqyawfnyaf-anr kur ngae, lawq hawr-eu aqda-anr byaerdzae yaf-awr, tiqpov taef-aer Yeqsur maeqnan caw tae ghae-euq mae. Gaqliqlaer mirkhanq doeni Yeqsur can-awr, aqyawfmaf-euq uqduq tanqnymr lafkhoer maeq-eu tsov-eu jeq mr-awr, Miqyaer Mirkhanq-anr tafler-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu uqtaf, nargawr ghawqmya jeq piluf-eu tsawrhaq deuq-anr khawf lavtaq naeq-euq mae. Yeqsur-euq garkawv Surliv mirkhanq khanqlan ni gaqdoe-ir-awr, pyaq-eu tsawrhaq deuq, nargawr ghawqmya jeq piluf-eu tsawrhaq deuq, naef ur-eu tsawrhaq deuq, mawrbawq seu-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf jawrgar sheuq-uiq laf-awr, aqyawf lavtaq-euq mae. Gaqliqlaer mirkhanq, meuq 10 meuq-eu mirkhanq, Yeqlursaqlaeq meuq, Yurdav mirkhanq, Yawrdaq lawrbaq nuibaq paw jav-eu mirkhanq, heudeuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq, aqyawf maeqnan caw tae-euq mae. Aqyawf maeqnan caw tae-eu tsawrhaq armaf khoermaf myaq duidui-eu mae.